Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini a ten di Donawfesi, dan ede moni kantoro nanga den sma fu Prijszetting Economische Controledienst, so e taki tu, sa tyari siti go na wenkriman nanga den man di e tyari sani kmopo fu dorosei, owktu den salesman. Munde 7 juni, dan wenkriman nanga man di e tyari sani kmopo fu dorosei nanga den salesman sa kisi papira fu ede moni kantoro nanga ECD prijszetting sobun fu na siti di den o tyari fu luku den prijs na ini den wenkri fu den sani di wi e kari basisgoederen. A prijs mus de leki fa lanti gi den a prijs, bika den no e pai a moni di den mu pai fu tyari den sani kon na ini. Invoerrechtenvrij, wi e taki so. A moni di wenkriman e meki na tapu den sani disi no mag de moro furu leki san lanti poti. Tu dei baka makandra Sranan opo en fraga gi grontapu. Na mofo fu presidenti Chandrikapersad Santokhi, dan fristeri go na den man di e lolo a bal gi Sranan nanga a wini di den wini na wega na tapu a pasi fu go na WK. Bribi na krakti, na so presidenti Santokhi e taki. Owktu bigi boi, wi UFC fetiman, fristeri go na en sei. Na wega di Natio wini, nanga na naki di bigi boi e naki ensrefi wan pasi kon miti den moro bigiwan. Na sani di Sranan kan kobroiki eri bun nownow de na tapu en pasi fu kon na loktu baka. So presidenti Chandrikapersad Santokhi e taki. Na tapu a dei di wi e memre 148 yari kba di Hindustani kon na Sranan, wi e tan sori grontapu taki wi na wan èn wi lobi wi kondre. Sranan abi bun bigi paiman, dati un sabi kba. Den moro bigi paiman na Oppenheimer Group, Centrale Bangi fu Sranan, IDB nanga China. Granlanti e taki nownow de nanga ala den sma pe Sranan abi paiman fu seti den paiman a tapu sowan fasi tak' Sranan kan tyari en. Bika iniwan sma di leni wan trawan moni no sa wani saka a paiman moro leki san de fanowdu. Fu yepi Sranan seti den paiman nanga taki nanga den presi pe Sranan abi paiman, Sranan teki na anu na bigi lasari di kmopo na Franskondre na Europa kon fu yepi wi. Na staff level agreement sobun na agri di Sranan abi nanga IMF e sori na pasi tapu san Sranan e wroko na en ekonomia. Èn so disi sa de wan dyaranti gi ala den sma pe Sranan abi paiman. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.